aí galera, como vocês estão? De boa na lagoa? E hoje vim trazer mais um vídeo top para vocês e mostrarei mais um pedaço do Paraná. Decolei direto da ponte que fica no Rio São Francisco Falso. Pois é, não sei por que leva esse nome. Sua construção começou em março de 82 e concluída em janeiro de 83. Ela tem aproximadamente 530 metros de comprimento e fica no município de Santa Helena, que é conhecida como Terra das Águas, e nas imagens vocês podem ver por que leva esse nome. Se liga só, lá no fundo é possível ver o rio Paraná, que divide o Brasil do Paraguai. Eu vim até aqui para conhecer e filmar para vocês a prainha de água doce, que é o tema do nosso próximo vídeo, então não perca. Agora vou deixar vocês com as imagens e apreciem sem moderação. E não se esqueça do like nervoso para fortalecer o canal. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, la, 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 la. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all.
aí galera, curtiram? Espero que sim. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve aí, não vai ficar de fora. E se você ativar o sininho, quando lançar um novo vídeo, o YouTube te avisa. Compartilha com os amigos para que eles também conheçam mais nosso Brasil. Curta a nossa página no Facebook, nos siga também no Insta, links na descrição. Ah, e não se esqueça do like nervoso. E isso é tudo pessoal, até a próxima.